Mas ginparig-on pa ni Lone District of Eastern Samar Representative Congressman Christopher Sheen Gonzales an koordinasyon han probinsya ngadto ha liderato han Philippine National Police, agod masiguro an seguridad ngan kauswagan ha Sinirangan Samar. Ha usa nga opisyal nga pagbisita ha PNP headquarters ha Camp Crame, nakipagpulong hi Congressman Gonzales kan PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. Kaupod gihapon ha nasabi nga pulong hira Police Major General Martin Defensor, Director for Logistics, ngan Police Major Constancio Chinayog Jr. Ha usa nga sentro han iristorya amo an konstruksyon han Municipal Police Station Building ha bungto han Quinapondan. Ginkumpirmar han mangbabalaod nga an Quinapondan na la an nag-uusahan nga bungto ha bug-os nga probinsya nga waray pa standard nga PNP station building. Pinaagi han pakigbisog ni Congressman Gonzales, iginpatapod ni PNP Chief Nartatez nga ha madagmit nga panahon titikangan an pagtukod hini ha kooperasyon han lokal nga pamunuan han Quinapondan. Dugang pa hini, gintalakay liwat an programa han PNP para ha tourism security. Nakatalaan nga maghatag an PNP hin mga motorsiklo nga magagamit han kapulisan ha pagpapatrolya ha mga tourist sites sa probinsya agod masiguro an katalwasan han mga bisita ngan residente. Iginpahayag gihapon han kongresista an iya dako nga pagpasalamat ha bug-os nga linya han Philippine National Police ha ira maupay nga serbisyo ngan dedikasyon ha pagmintinar han kamurayawan ha Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.